오바나니 제마키시 에 나니 오바나니 에 와방 에 왜라쿠노 제마키시 엠콘 이사쿠노 다이 엠콘 아세 오베 엠콘 우리 피티 피누 와나 카시 닌지 가라판 아 소리 소리 고야 방 고시 미모엔네 타완베루 무치 샤이다 소리 방 고 고이나 시미모엔네 고이나 데무 사르라 고이나 시미모엔네 고이나 아세 엠콘 니나니 오부 와나 카시 누가 피타 나과 우리야 애가라 빨리 많은 만니 니 girlfriend 워 엠콘이 와다 니 girlfriend 워 배우야 엠콘이 어디 블레싱 이유사 아세 니 girlfriend 워 배우 엠콘이 우리야 시리아 집하고 봐 둘러 빵가 난 거 에오 누구 와 시리아 엠콘이 니 오야오니 나고리 나오니 에오 야오니 뭔가 greeting me again congratulations thank you 엄마나 가시오 무슨 맛소 아무 사기를 꾸 있어 pali mana mande palia pana mande ivya sote tingali tonungu kalipa wanga ule afundisha family kusafi mulo padani wali mwana banka chichobe pano bana ni makaze ni wewe wamone kafe chimbi chimbi mwana kashitete kuishi be ngani hafuri ngani me abana kashipa family kwa mwana kashi wapi shapano eh niki shuwa fumenare mana idani eh mwana mwana dai making sure what you can present in the family which can present in ba uso na ba kumushibote presentation is so masaa yeah mkoi ase kile pita pa uto tunyo mudati hey the model of you yeah mkoi kafike wiko kwa eh wiko kwa na kula kutambira kunita wa thank you thank you mwana kashu musuma mwana wa banani mwana wa bana manni Wanamani? Mkwai. Wani waka bosi fili? Mkwai. Wani ya wende? Kili munga na makashwa. Sana wani. Mifamili ya ndarama hii ya kuwi. Ugwe. Eka mkula njide kwa napa. Kuna kuti wako anisha wa denodi na wana nini. Mkwai. Mtase kutivu. Fionzi. Ima dadi. Kami dadi. Enjo. Eka pipesi teka nye panu mkite masaji ina. He. He. Hero die. Ase. Mkwai shi munu wa mwai dadi. Mkwai. Eka bombe dadi. Ase. Ngandile na alimurumendo dadi tefote kuti wamwe nako tinde chitafe na abwera na abwera na abwera na abwera kushi kuti kwakulepera mwana kachi musuma so ase atuwa mishe kumuro pa bana kwa kwata pa mvi bana kachi fimbi fimbi vivi wele we akwa sinifu dadi akwa simufi hey purified water dadi ase